Koj muab tsis ntso hauv, lub kawm no twb hnyav txaus. Ua niam ntxawm, ces koj twb loj loj los cas koj pheej txeeb kuv lub me me na? Koj pheej tsis ev lub loj, koj pheej mus ev lub me ua dab tsi na? Ho yog niam laus, kuv tsis ev lub loj ko ces kuv mus tsis txawj txog teb li os. Tab kuv qab me me no thiab kuv tau hauv tsev tuaj kuv twb su loj no li as. Twb tias kom noj ces noj ib lauj kaub xwb. Thaum twg thaum twg mas noj kiag ib yam cuag nkaus ib tug maum npua li haj raug cuag npua ko li mus. Es nqhis thiab ne, koj txawm ua nraub mov qab qab los. Ntxawm Teem, hais koj niag txiv ua txoj hlua kawm no rau wb saib. Tsis tau kawm es mus teb tu tas no tshuav ib sab xwb ne, ib ntsis wb ev hnyav yuav cas. Ho yog koj kuj mus hais koj niag txiv mog. Ho yog, kuv niag thaub es ib txoj ncau xwb twb tsis txawj phua, nws mus hais khi hlua kawm. Ntuj, ib co ncau tsis txawj phua, hmo ntuj mas kom ib hmos ib hmos ib hmos ib hmos tsis tau pw. Neb ua av qeeg los tom wb xwb nws hais ntawd. Khav niag luag qaj xwb. Mus cav saib puas tau wb ob niag txiv nrog wb mus teb os. Wb mas wb phwm yuav tau lub tsheb thais teb, cov ntawd mas thiaj phwm wb cev khaub ncaws no. Yus hnav kiag khaub ncaws no es yus laij teb mos ua ib yog. Muab pab muab txoj hlua kawm no tis soj, cas tu tas li as. Ub, yog tu, yog. Tsis tshuav sab no ne, sab no tseem khov kawg. Koj siv kom tu kom tag nrho mas nqa los mas ua ib zaug kho. Ua no thiaj thej mas koj tsis pom cov me nyuam Amelikas lawv mus kawm ntawv lawv khuam nab koj paus lawv khuam ib sab no xwb, nws yuav khuam kiag ob sab. Ib sab xwb ib ntsis mus ev khoom hnyav yuav ev cas. Kuv tsis pom Ntxawm Teem yog Ntxawm Teem twb ev ib sab xwb ne. Nws li mas lub mas ntxig tau nws ib sab tes xwb es nws thiaj lam ev xwb os. Es lam siv mas siv siv coj quas koj nws tu tas mas ua ib zaug kho. Ho hais txog teb ces tej zaum hnub no Teem yeej tsis khoom thiab, qhov tias wb muaj wb qhov phem lawm. Cas thaum tuaj tham yus tsis zoo nkauj thaum ntxov. Txhob nyuaj mas es koj pom tias wb hnav cev khaub ncaws zoo npaum no neb coj wb mus ua teb yog tib neeg pom no puas txaj muag. Koj ces koj tsis ntxhua tsis kam nrog yus mus teb thiab. Cov khaub ncaws kim kim no koj txhob muab ntxhua ntxhua ces cov xim tuag tas na. Koj saib kuv lub koj muab nyiag ntxhua ib zaug ces cov xim no nws tuag tas li, cia li me me tuaj khawb txoom txoom caws caws a. Ces no seb nws cia li tsis tug npoo tsis tug lawm. Xu siab dhau xav. Koj saib Ntxawm Teem ne, Ntxawm Teem tsis khaws muab txiv Teem cev ntxhua li, koj saib nws ci hob li qub li os. Cov daim ntaub daim ntawv es nws tus las qha tseem nyob tom no. Mas thiaj zoo koj, koj muab kuv lub nyiag ntxhua ib zaug ces koj saib me ne, koj saib thaum ub mus txog pem no, koj muab ntxhua kiag nws txog nram no ne. Xu siab dhau xav. Cas tsis xav lees koj txog twg mas txaj muag dhau. Tsis ntxhua, tseem muaj kav niaj hnub xais nab hoom tas li as. Txij ntua kuv yuav koj los ces koj cev no koj yeej hnav tsis hle, txaj muag dhau. Yog hle kiag ces no ces ua li Fav Maiv hais mus tsis maj cai lawm. Koj niam, koj puas paub tias yog ua li Fav Maiv hais na, hle kiag ces no kuv tsis maj cai. Koj tsis pom tias peb nyob ntawm no na, peb txom txom nyem na, peb tsev yog tsev nqeeb tsev xav kas xis thab mab das li no xwb, tsev pheeb suab xwb na. Koj tsis ua li no es leej twg tuaj leej twg hnav thwm, koj tsis pom thaum teem wb hnav tau wb hnav tas li. Cov nab thib uas Pam Maib tuaj no mus saib dej tsag lauj, cov koom thav luam tuaj lauj, lawv tuaj txog pom dheev teem wb ces yeej qi qi สวัสดีครับ เสียครับ. Ho neb ces lawv pom ntawm tej ces lawv tias khiav khiav khiav, thuav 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 thuav, me me. Lawv pom neb xiam hlwb es lawv lam vaib tsav neb ntau lawm. Ob txaj lus ntau, twb yuav tav su neb tsis tau mus teb na, lub hnub twb yuav ntseg na. No mas yog tias, yog tshav miv nyob mas tseem muab neb cem ua. Mus teb na neb. Ntxawm, yog wb lam mus ob leeg os. Tag, koj nrog kuv mus teb hab mas nyob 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 es yuag tag, kaj ntseg tag, kuj tsum nrog kuv mus teb hab, koj haj puv puv yam kuv ho. Koj niam, koj rog xwb txaus hnub na. Koj tseem cia kuv mus teb kom kuv rog ib yam li koj thiab, peb yuav cas pw ua qaj lawm. Koj ib leeg koj twb ua qaj no na, yog kuv tseem rog li koj thiab ces wb pw ua qaj ces koj, kuv, no ces, tij laug Xab tseem muaj qhov rau miv yaim roj thiab niam tij tseem xib xib no thiab. Tej zaum ib pliag tseem muaj tej qho zoo li zaum niam keeb kawj keeb kawj cuag nkaus li dev cua pob txha tom hov ncoo thiab, peb yuav cas pw tau peb lub tsev. Txawj dag tshaj, tej nyuam qhuav yau xwb. Lub koj nqus no mas twb tsis luaj twg os, ho lub koj tso plhawj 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 na, qub ncaug dhia los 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 kuv tej plhu no mas los qub ncaug tas thiab thaum yuav pw yuav tsum txhuam diav thiab vim rau qhov qee zaum na, tej nplais dej qej tej nplais dos dhia los kuv tej plhu no tas. Deem mas cas lus dag tshaj. Muaj lub ntau, dag kom tau nyob. Kav tsij ua ntag koj niam. Mus lauj. Mus tiag. Hu rau Npauj. Yog tiag tsis tas hu, kuv twb teem tau na. Ces pais, cia li mus lawm xwb. Pais, txhuam khau no. Yog, khau no los pawv saum av. Tsov, ab, khi tais ne. Ab, ces kuv nkawd khau zoo nraug no, ob hnub no tus ntxhiab nyaum kawg li. Ua thaum rau tsis ua twg thaum hle kiag. Ntxhua xav ntxhua thiab. Ntxhua ntau ntuag. Ntuag. Thiab koj ua tij muab tus nplauv ko txhuam txhuam ces ntuag. Tab sis mas nws tsis siv tus nplauv hlau no ces nws cov khib nyiab tsis mus. Cov av, mus av nkag tob tob hauv yog. Tiag. Txhob txhawj, txhob txhawj. Kuv muaj ib co roj, pab tham nam npis muaj ib co roj npua teb, roj npua teb los pleev rau mas ci zoo nkauj. Kuv tias cas no kuv txhuam mus cas tsis ci no tiag. Tau siv cov ntawd pleev los. Nqa los, ab tij khau no cas thaum rau kuj tsis hnov tsw thiab cas hle hlo cas tsw ntau yam luaj ne. Tsw ho, kuv twb tsis xav muab ntsej muag mus nyob ti li ho. Tsis xav ntxhua thiab. Ntxhua ntau puas ne. Ab tsi nyob hauv ya tuag cas xwb. Ua nyab nplej, ua nyab nplej os. Ob los tsis tau hnav, hnav ua ze hauv yog. Ua zoo os, ces ko taw hnav tom ko. Tej zaum, tej zaum cov me nyuam hnav liab, tej zaum yus tsij ko taw muaj tej tus qav kaws tej tus hnav os. Kuv tsis pub poj niam ntxhua thiab na. Tab sis koj muab tus nplauv koj mus txhuam txhuam ko ces piam tas. Tab sis mas tsis txhuam ces nws kaw dhau na, nws kaw na. Yog. Koj saib mus nplej, nplej os. Hnav mus no. Cas koj saib, qab xib khau tas. Muaj tej pob av ntawm tej dawm dawm ces lub lauj taws sab no lauj taws tseem nyob, sab no tseem nyob tab tom yuav mus. Ho sab no ces lauj taws ya plaws li as. Tsov tom nas lim hiam no na, kuv twb ntshai tsam muab kuv sab tawv no kaws kawg, kuv coj mus rau pw na. Nws tseem nyas los hauv vij tsam los muab kaws. Kuv twb hais koj tias kom mus yuav cov niag moos cuab cuab noog ntawd coj los khwb khau nas thiaj li tsis los tom ne. Tom ntawd nws hnov tsis tau nkawd khau qab mas kawg. Pab tha lam npis muab tau ib co roj npua teb tuaj rau kuv, nws pleev khau ces ci ci os. Yog li ko ces muab coj los pleev tiag. Muab los. Sab no lwj tas taum tas hwv. Ua yog, tawv npua teb, tawv npua teb sis koj tuav kuv txhua ntais, ob lub ntais mus twg li. No mas, no tawv npua teb mas koj tsum hlawv, koj hlawv kom nws cov roj tawm no mas muab pleev. Kuv hlawv koj mas, tom no kuv muab qhov no laws, nws twb piam no ces muab kom sib luag zog. Sab taw siab sab taw qis kuv cas tsis paub mus kev. Ntiag kiag, kom ob sab sib luag kiag. Ob peb hnub wb tau nyiaj, mus yuav cov tas las cov khau mus xoom nram tsi nram qhab mem na, loos kws na. Cov mus ob no thiaj zoo ho. Cov mus ib no mas koj yuav los nws tshiab dhau, yus lub hlub tsis xav rau xwb. Es koj yuav cov mus ob uas lawv twb rau rau no yus mam rau mas. Hlawv kom rau roj nws yaj los mas coj mus pleev khau, khau thiaj ci os. Yog. Yog koj tsis hlawv no mas nws tsis yaj os. Tab sis yog thaum nws ci no nws puas, mus av puas paug heev rau? Nws tsis lo li hos. Mus av tej tso ces nws nplua nplua ces poob ntseeg os. Mus av zeeg tau yog. Ci tiag sav. Ub tiag ne. Pob no ces yus muaj las xim tiag ci no. Ci no ces lawv saib yus ces lawv tias tus neeg ntawd muaj las xim kawg. Rau khau ci nplas cuag nkaus nom cuag nkaus tswv. Ub, ci npluaj coob nkaus li li kawg xwb yog, roj tas lawm. Roj tas koj tsum plhov ho. Sub roj nrug. Roj nrog mas mam li pleev. Li no mas thiaj li tuaj ntag tab sis mas muaj cua tuaj xwb. Pleev nkaus txhua txhua, pleev nkaus txhua txhua thiaj li. Li no mas yus hnav kiag tshub xas kos no thiab ces rau kiag nkawm ci npluaj ces lawv saib yus muaj no ces lawv cov kiwi xub tsis yeej na. Tej ntawd cas xub yeej na yog ci mus no na. Qhov na mus av ya los mus av twb tseem tsawg, mus av tsis lo li os. Lo kom no mas poob ntseeg npluaj heev. Tsw npua kawg. Tsw npua teb, npua teb yuav tsw tsw xoo thiab. Xa cas yus tsw tsw xoo yus. Tsuas yog kom yus nkawm khau ci nplas. Yog pleev kom txhua txhua ob sab, kuv yuav pleev kuv sab. Ob sab, ib sab no mas nws, koj piam thiaj, sab pleev thiab tsis pleev os ne. Ua tiag, txawv deb. Sab no ces ci ces npaum nkaus cov neeg nyob rau hauv qhab siab. Hauv no ces cov neeg ua teb, ua liaj ua teb, ua ka mab kom. Tshaj li lawv nkawm los. Yog ua no lawv thiaj li pom yus, lawv thiaj li vaij yus. Li tias tus ntawd muaj kiaj no, khau ci npluaj xwb. Kiwi kuv twb kheev so los lawm, nws xub tsis yeej roj npua teb los. Los, kuv tsis ntxov paub ntej. Pab thaj nam npis peb, peb siv cov no pab thaj nam npis qhov pab thaj nam npis mus txog twg tsis kau tawm dub ci tau hais lus nkig nkuav es xa nug lawv cav nyoo nyoo no yog pleev roj li no thiab xwb yog. Qhov es pab thaj nam npis tuaj pab xoo thaum twg los nws sab khau ci nplas nws pleev cov no mos. Tos kuv mus tias niam nkaj rawv, thooj dab tsi no yog thooj kev roj ntag yog koj na. Thooj no los mos. Tus xa tib si nco wb xiam xiam hlwb thiab muab txhuam xhuam no txhob lam muab ci noj. Muab cia no, muab cia kom siab. Siab yog. Hu, tshaj plaws. Saib koj sab kuv txhuam li. Txhuam, hlawv me ntsis. Kuv muaj ceem kuv hlawv. Hlawv me ntsis. Kuv nkawm no mas, ntsis tau mus nrhiav nkawm tshiab nkawm no nws pib kas ub xeem ua qhab. Npua teb no rog kawg thiab. Tawm tuab, peb ti. Ua no tsis yog phooj ywg tiag tsis muab rau yus thiab tsis qhia yus. Yog qhov xub li no mas. Ab, cov tes thiab, ntxim vim yog tsis tau cov roj no, yog tau cov roj no mas nws yuav tsum muab cov roj ko pleev heev, khub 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 ces koj saib mos, saib mos, ntoo ncia mus nkawm tshiab ntag na. Tseem tshaj nkawm tshiab yuav los ho. Koj saib kuv nkawm tam sim no muaj tsim tshaj, cuag nraug zaj, nraug nab ci npluaj ci cuag tawv nab ha. Kwv Teej, li koj hais yog tsw nqaij npua teb kawg. Ib pliag tshaib plab muaj mov los ntxuag. Tib si li no zoo os, yus mus tib tug uas tsw tsw npua teb, npua teb li no. Lawv xav tias yus nyob tom tsev muaj nqaij noj, mas noj npua teb txhua hmo. Yog mas thiaj muaj tus ntxhiab nqaij tas txwv. Dub nciab ntag. Nplua npleev. Muaj tsim tiag tiag. Wb mus tham npauj ces npauj pom ib nkawm khau xwb ces npauj tub nyiag nyiam, nws tub loos las wb. Qhov xub kho mas qhia tau tib si daim kev roj mas txhob muab tso ze ntawm tej lawv pom lawv nyiag lawm. Tsis tau, khaws kom zoo ho. Wb tsis tau uas coj los siv. Npua teb no lawv tsis pub mus tua, nws nrhiav nyuaj. Yog, yog niag npua es lawv coj mus ua kaw yug tom teb xwb na, nws tsis yog tus qus tseem. Koj sim saib seb mos, koj saib mas, koj saib mas. Yog khau tawm dub nplua npleev ci qho na. Kuv rau kiag ub muaj tsim ntag. No mos, no tias mus txog ces npauj no tus me ntxhiab tsis npua teb tsw xwb npauj dhia tawm hauv tsev tuaj li mos. Yog ub cas zoo thiab, nws muaj qhov zoo os, nws tsis muaj qhov tawv tawv li qub. Los pab tuav qhov daim tawv no kom nws zoo yom. Ab, cas tsis ntxov paub tias roj npua teb li khau zoo nkauj mus no. Tau lawv tias khau kab pib nyug kab pib nyug no txhuam tag nrho mas ci npaum kab. Koj saib mas, koj saib mas, ci hob xwb hos, tseem pom yus daim iav yus pom lub ntsej muag hos os. Yog, yog koj pom, koj pom koj lub ntsej muag hos kuv pom na lauj. Saib iav tau na. Pom yus zuag nyob hauv ntag. Mus los mus tham no. Tos kuv muab no cia rau. Yog ib yog tseem ceeb lawm muab tso kom siab siab dev, dev muab kwv. Yog dev kwv ces wb ob qhov khau no tsis ci. Teb ntag, kom siab ntag. tes ho tes txhiab, ua teb cas. Tsis ho, qhov no yus zoo nkaus li, zoo nkaus los tshaj es tsis tawg pleb li ho. Txuag me ntsis rau yus, thaum tus, thaum ua txhiab npua teb yom, kom txhiab npua teb nyuag pawv, yus tsis li ntawd ntshe nyoom. Cas npau thiaj li cim laiv wb zoo. Npau los npau nyiam nyiam txhiab npua teb los tsawv koj tsis pom kuv ib kuv. Cas ob no sib tov ntau, tsis tau tas dej ntau hli lawm li. Koj tsis ua cas txuag nab hoom kiag rau ces tsis qab li qub yom, tsis qab li qub lawm. Txhua yam yeej pab tau. Hais, hais. Tuaj, tuaj. Cas tsw npua teb ua luaj li. Ub, koj twb npau qhov ntsis koj tseem hnov npua teb tsw thiab. Tej zaum ntawd nej ib ncig no tua tau npua teb lawv tsw. Ob no yuav caij lawv tua npua teb. Ces tib neeg hlawv npua teb thoob zej thoob zos. Yog kawg. Koj pom dab tsi txawv? No yog cov tshuaj pleev kis kis tim German, German, kis tshaj plaws. Koj piab, koj tham. Koj yog tij koj tham ntej. Koj yog kwv koj tham. Hais kiag nej cov tij. Hais kiag koj tus ua kwv, tij laug mas thaum twg los tau. Neb ob niag ko mas, kuv mam li tham. Ces koj pib tuaj soj yog koj. Neb ob niag ko tsis pab neb li poj niam mus ua teb los? Tsis yog tsis pab, tsis yog tsis pab, tsis peb yog cov nav vaj phees. Ces koj xav kej koj pom lub ntiaj teb no tus neeg vaj phees nws tsis kheev mus ua. Yog tus ua yog tus kws nws tsis vaj phees. Ces teem wb yug los phwj vaj phees. Thiab cov poj niam los yeej nkag siab. Tab sis mas no npauj, yog koj no ces wb ho kam. Yog tias wb ob kwv tij no plob ua rau koj ib leeg. Lwm tus wb hais ncaj, wb tsis khe thiab. Qhab siab mas cas ua nom loj npaum twg, qhab tsov nom tsov tswv loj npaum twg los xwb peb tsis tau khe. Wb tsuas khe koj ib leeg xwb. Qhov wb khe koj mas yog vim tias wb tuaj thaum twg los wb ob kwv tij los koj yeej tsis lees kem wb li. Thaum koj luag koj tig tom kuv ib pliag, koj tig tom kuv tij laug ib pliag. Faib ib nyuag qho ib qho, koj ib nyuag qho tom kuv los thaum koj luag koj ib nyuag qho tod. Tab wb ob kwv tij no wb zoo kuv tib tug. Koj yuav wb ob leeg no, koj yuav tus tau tus twg tau. Laiv tag nrho txiv hlob txiv yau. Hais tiag. Ob teem koj khau qhov no tu muab ntsais ho. Ub yog ua tsa lawv paub yom. Kav liam npauj twb pom kav liam mas. Mus lwm tus mam xob tsa. Npauj, tam sim no peb txoj kev hlub na, zoo yam li tas lam huj na yom, es tus klab fim no na tam sim no dhia siab thiab dhia qis li cas lawm. Ua tshaj phav os. Ub, yog koj ces zoo heev ntag lauj, yog koj na. Muab hais los ces peb txoj kev hlub ces zoo nkaus yam li lub tas lam huj ntau cus, nws tsuas muaj npuaj npuaj npuaj. Ua cas no, ua cas koj npog? Tsis xav npais na, tsam pag kis ne. Koj mob mob tsis. Neeg sib hlub kis kuj kis xwb, nyob ti mus no kis cas nyob kis tas. Tuav kev mus. Tias. Tsis kam. Cas hnub no tsis tau txhuam niam yog cas tsis kam thiab. Muaj kab mob xwb ua cas. Tau txais tau kab mob tej yam. Tsis qhia ne. Koj mus phais qhov ncauj. Muab daim ib ncauj nkaug qhov tuab, qhov tuab ntxeev lees no ces thiaj li npog. Nws muab tus nplaig txiav tus nab nplaig nab. Kuv tsis hais tsis tau txhais tias kuv tsis chim, vim tias hais los tsis muaj dab tsi zoo tuaj. Yim hais yim sib ceg, yim hais kev hlub yim pub, Ces cia kuv ua twj ywm ntshe yuav zoo dhau. Kuv tsis quaj tsis tau txhais tias kuv tsis mob, vim cheem koj tsam zoo hlob koj yeej zoo li qub. Siab ntev rau koj los zoo li koj yim liam zuj zus, ua zoo cuag li kuv tsis muaj siab ntsws. Txoj kev liam tsis yog kuv tsis txawj ua, yog kuv ua tuaj ces koj yuav txais tsis tau. Vim kuv xav tias sib hlub ib zaug, kuv xav ua zoo kom txaus, yog txog hnub nyob ua ke tsis tau thiaj tsis khuv xim. Txoj kev liam tsis yog koj thiaj txawj ua, thaum kuv ua tuaj ces koj yuav lees txais tsis tau. Vim kuv xav tias wb sib hlub ib zaug, kuv xav ua zoo kom txaus, yog thaum hnub nyob ua ke tsis tau thiaj tsis khuv xim. Tab tom zoo no, koj saib muab tev, muab tev kom tas no ces coj mus ziab kom quav ces coj mus ua qhaub poob no. Ua cov no Thaib lawv muag kim li kim ho. Tab sis thaum ua lub paj los zoo nkauj kawg. Muab tev tas los ces zoo no ces koj coj mus ziab kom quav ces koj coj mus ua qhaub poob noj qab tshaj plaws. Muab, muab, koj coj mus ua no yom? Coj mus ziab tshav rau, coj mus ziab ziab kom nws qhuav qhuav rau mas koj mam rov qab coj los tsau dej mas tsau dej tag mas rov qab muab hau es ua qhaub poob noj ib lwm mas thiaj li. Sab rau kub maub luaj li. Sab luaj. Es kawm ib sab tes no, mob sab tes no dhau. Es ob niag txiv zoo nraug no twg ne? Kav liam, nws yeej tsis lam nyob ib hnub rau wb txib los. Tshaib plab dhau, tshaib plab tsis noj. Tsis muaj tsis noj ne. Lub kaub qhuav qhawv xwb. Li ntawd, nqaij qha, peb cov nqaij qha twb tas tsis yog? Niam laus, nyob hauv yus tsev ces noj xwb a, mus tshaib plab dhau coj mus ci noj. Yog coj mus ci noj, noj mov ntse dej tuav kua txob no mas qab tshaj plaws. Niam ntxawm koj txhob sib yoj thiab tsam koob hnyiab. Tshaib plab maj xwb. Ntxim qab tshaj li. Laus, daj ko mas ntxim qab luaj. Qab os. Tsis tau, tsis tau. Niam laus, nqaij kub hnyiab os. Ua cas saib mas tshaib plab koj txhob sib yoj. Tom sib luag sib zog los tshaib plab los. Koj saib na. Niam laus, zoo na laus. Tsis kub li, kuv ntxeev raws nkaus no mas yeej tsis kub hnyiab tau. Niam laus, tshaib plab dhau, yuav koj xwb. Los tau saib, siav kawg li os. Muab, muab no xwb muab. Qab kawg. Tab sis mas ua cas tsw tsw khau ne? Puas yog mas? Niam laus, npua teb thiab khau ces tsis tsw yam os. Los, ces noj no yom. Qab sab plaws. Tsw zog tab sis mas ok. Tais, tais. Qab tiag. Tsis laus, tsis tau noj li cov nqaij no. Qab mus noj. Xoo mas no yeej ntsuag yeej ntsuag, tam no nplaum nplaum li kau hniav yog. Koj mus leej tom tej, qhov niag phooj ywg mob los. Tus no mas, niam laus na, raws li kuv noj na, tus no mas qab mus nqaij npua teb li ho. Kuv noj kuv yeej paub tias yog nqaij npua teb os. Tuab npaum no yog tsis npua teb thiab tuab. Qab plaws. Kuv twb noj kiag los, yam tes dim qab yom. Qab tsis muaj ceem heev. Npua teb, daim nqaij no ntag lawv muab las ntsev tuaj hab. Koj hais lub ci ci no qab ntsev tuaj. Poj niam tau los tshaib plab kawg os. Leej plawv tsho av khau tsis ci ub. Yog, rov qab muab txhuam yom. Txhuam khau ci mas thiaj phim. Neb noj mov ntxuag dab tsi no? Neb ho tua tau npua teb twg lawm neb ho tua nqaij npua teb no? Tawv npua teb khuab saud. Hau, leej twg xaj kom nej muab qhov npua teb no noj a? Qhov ntawd yog qhov teem wb muab tseg rau pleev khau kom khau ci nplua npleev ci tsuag iav na. Tuaj tau kuv niam tias tsw tsw khau no. Ces noj tsis noog. Noog cas niam pom neb os, loj leeb tas li. Kuv xov tooj tuaj los. Nco qab yog tshaib plab tshaib plab. Txhua tias nej paub tias ob no mas nrhiav tshuaj roj pleev khau nyuaj heev na, nyuam qhuav pab tag nram npis xa kiag tuaj xwb na, mas thiaj tau ib nyuag ntxi no coj los pleev khau xwb na. Tab sis muab ci noj tas thiab. Nrhiav nyuaj nrhiav nyuaj. Tau kev ci nplas li os, koj sim ntsia mas. Yog koj sim nias puas tsw li koj noj. Niam, muab noj tas. Tau kaum dua neeg muab nqaij npua teb los pleev khau. Koj sim ntsia ob tug xaiv khau seb, ci nplas xwb os. Tau qhov npua teb koj hais rau kuv tias noj tsw khau no na. Ntuav, ntuav tsis tau li. Lawv, koj kav tsij ntuav, ces no kuv plab ntuav tsis tawm os. Cas mus de rau cov paj los ua qhob poob no thiab yom. Tsis mus, twb kom neb nrog mus neb haj yug. Ub, cov no yog tias yog yus tsis ua noj no koj muab tev kiag no ziab tshav ces muab xa mus ces muaj ib co phooj ywg tim Meskas lawv xav noj cov no kawg thiab os. Ces tag kis koj kuj npaj peb mus teb peb mus khaws peb mus de mog. Koj niam, txhob xav koj no kuv mus khaws cov ntawd tsis tau. Kuv cov ntawd mus khaws ces lawv tias cas twb hnav tsis txiaj npaum no tseem mus khaws qhob poob xwb no. Hais txog mus teb ces hais zaj ko tas li li. Tsis, ua li no tas tsis muaj tsis noj.